ta khuk te bukhuk songlo noro nang koi jawo go bok kha ni mayo abo boron kami kha nali chora ani mayo sa khamia hanai khanai ang phaika bo se 5 din jora tikhe mai cha ya hano belai rami thanga na hati ko belai keram ngoi bini bohok rok bo dom abungoi koro bekre rok su ang jagai thango tang jagai tongu bekreng ro kon ro mai ti chai mi angoi ati busak ngoi tong khabini ang norno koi jao bin bagui pre khaina ni bagui hekete rang pusa burung bu belai khano chu gyang mani bai ko nok huk rok bu belai khano hamia ko bo khai bin ama yang na kari bai abo bin ama kai u bo khai bin dara okra nok rok belai o kusang mani zora wa se na hari chung se building no ko tong phano belai khano kusang oi chung blanket kaisa be phani se chung mui phano se chung obo ngui maya kusang mani pai miya burung le atui nok ekdom sisila lang mani bai tese se busa boro sa khamyang mani bai belai khano kosto ngoi jungja longoi tongo jungba nung ang chung pal khami luoi phaidi chine ta bukhuk bin bumung kha omla deparma bono chungchuba churi lainai bine mokol ro belai khano miyaw kisa mat mukum mani hino obani agulo hikebo ahai ke mama ui tongo mai bu chai miya mai phen khani phano bukuko yang buku ro ragoi tong bai jak hino wari maya belai khano kostong ma tong khabo ati khlai belai khano raburam khai ko sakro mane krak thang bai ka tabu grang pusa kurin tongo bin ama babu songbo doktorot langnani bagoi abon bagai phaidi chungchuba layano chini bukhuk omla debar mano asung norong thani ang koimung hambai tini chu haina hai sok paika iko borong ni ekobo an mayo no norok rang lepsa lep noi chuba churi mani bising tu norong ni kharok mani bising tu khe chung rang kisi sama mani bai chung chini mayo no hospital sak ham no tlangnani bagoi ko chung oro no sok paika obokhe bin babu obokhe bin ma ko reding za rite kan di khabo no ako thang lai nai hospital